Ini adalah laptop merek Acer Aspire E11 yang mengalami masalah saat menjalankan lebih banyak program secara bersamaan, yaitu lambat saat mengoperasikan aplikasinya. Setelah kita analisa, ternyata ada penurunan kinerja diakibatkan pemakaian RAM yang tinggi. Kemudian kita akan melakukan upgrade RAM dari 2GB ke 4GB. Selanjutnya, kita akan melakukan penginstalan sistem operasi Windows 10 64-bit agar semua perangkat kembali berjalan dengan baik.